بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъераб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Фадилату бинаил масжид, масжид баялъул хиралъиялъул бицулеб бакӀалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс гьеб байбихьулеб бу, къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила: «Ман бана масжидан лиллагьи», щив чи вугониги жинца масжид бан Аллагьасе, ай ихласалда бан, валав камифхӀаси къатӀатин, ай къитӀатин, катирукъ гӀадинасеб гьитӀинаб бугониги, баналлагьу лагьу байтан фил жанна, Аллагьас гьесие алжаналъуб рукъ балин абун. ХӀакъикъаталда масжид бай кӀиго куцалъ бачӀула, цо материальный рахъалъ, цо магӀнавияб рахъалъ. Материальный рахъалъ масжид бай гьеб бигьаяб буго магӀнавияб рахъалъ баялдасаги. Хасго жакъасеб къуялъ кинабниги жо техникаялъ гьабулеб махалъ. Аллагьас Къуръаналда жаниб Сурату Тавбаялъул 18-абилеб аяталда рехсулеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иннама ягӀмуру масажидаллагьи», масжидал ралиго, «ман амана биллагьи», Аллагьасде иман лъурал гӀадамаз, «вал явмил ахири», гьединанго ахир къиямасеб къуялдеги. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда масжид, мадраса аскӀоб цадахъ рекӀун букӀиялъулъ кӀудияб баракат букӀулеблъи. Исламалъул тарихалда масжидги мадрасаги балаго, жиб балан кӀиябго цадахъ рекӀун, эбел-тӀинчӀ цадахъ букӀулеб киниги. ХӀикмат щиб гьелъул? Мадрасаялда жанив вуго тӀалиб, гӀелму тӀалаб гьабулев жив ругьунлъизе вукӀизе, гӀелму цӀалулев заманаялъ масжидалде хьвадун жиндиреб гӀадатлъун битлъине букӀине. Жакъасеб къуялъ гӀадин ккечӀого букӀине, масжид батӀаяхъа, мадраса батӀаяхъа чанги тӀалиб ахӀулеб какги масжидалда цевесан улев жанив вачӀичӀого. Гьелъ Узбекистаналде нилъ щведал дов заманаялъ рарал масжидазухъ балагьизе Регистан абулеб бакӀалде, гьеб бакӀалда аскӀоб мадрасаги аскӀоб масжидги кӀиябго рекӀун нилъеда гьеб батула. Ва гьелъулъ баракатги цӀикӀкӀараб бу. Ва гьаниб «Ман бана масжидан лиллагьи» абидал, гьеб ккола ихласалда бай, ихлас гьечӀунани, гьелъулъ баракат цинги букӀине кколеб Аллагьас лъуларо. Гьеб Суратул ХӀижалъул 37-абилеб аяталда рехсухъе: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Лан яналаллагьа лухӀумугьа ва ла димаугьа, валакин яналугьу такъва», – абун. Ай Аллагьасе щоларила нуца хъулеб къурбаналъул я гьан, я би. Ай Аллагьасде гьеб борхуларила, борхулебго бугебгойила лъикӀаб гӀамал, ихласалда гьабураб, иман лъегун цадахъ, валакин яналугьу такъва, ай Аллагьасде борхулеб гьеб кколебгойила, Аллагьас къабул гьабулеб нужер Аллагьасукьа хӀинкъи, ихласалда гьабураб гӀамал. Гьелъ кӀванагӀан чияс хӀаракат бахъизе ккола, жинца гьабулеб гӀамал ихласалда гьабизе. Гьеб нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, амма гуккиялъул анвагӀал гӀемералу, ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалда жаниб хасаб китабу, Китабул Гъурур абун, гуккиялъул китаб, ва гьенир гуккулел анвагӀал руго гӀадамазул, гӀалимзабазул гукки, кин гӀалимзаби гуккулел, гӀалимзабигӀан гуккулей чи гьечӀо. Кин, мисалалъе босани, вагӀзаби гьаризе тӀамун, дарсал цӀализе тӀамун, цӀар къварагӀун, хъулухъ къварагӀун, гъола нахъасан дуниял къварагӀун. Ва гьединанго кӀиабилеб синф кколеб гӀибадат гьабулел гӀуббадал, гӀибадат гьабулев гӀадамал лъугьулев цинги гъов валилъун рикӀкӀизе, баракат тӀалаб гьабизе, осдаги живго унилан ккун факъирасда. Гьединго лъабабилеб тайфа мутасаввифазул, тасаввуфалъул агьлу гуккараб 10-де бикьуна ал-Имаму Гъазалияс гьебги, дагьа-макъа вирд гьабураб мах гъосда цоги чи вихьичӀого, жив алжаналъуве улев, цогидал жужахӀалъуве улевлъун гъов хӀазе лъугьи, ва гьеце цогидабги рухӀ бахъулъ букӀизе бугеб хӀал гъосда кӀучун, хабалъ цӀехезе бугеб хӀисаб-суал гъосда кӀучун, ункъабилеб гьеб кколеб буцӀцӀул бетӀергьаби, гъолги гуккарал, чанго батӀа-батӀияб тайфаги гъозулги. Гьелъ гъо гуккиялъул анвагӀалги рехсулев ал-Имаму Гъазалияс, гьездасан бугила цо тайфа мункараб жо магӀруфиялъун жододаха бихьулеб, магӀруфияб мункараблъун жодода бихьулеб. Хасго жакъа заманаялъ чанги рихьула нилъеда интернеталда мункараб жо жодоца цинги цӀунулеб, гьелъие поддержка кьулеб, жодорго цо хасал таъвилал гьарун, шаргӀалъ хӀарам гьабураб жо хӀалал гьабуниги, хӀалал гьабураб жо хӀарам гьабуниги къатӀгӀу бугеб, чӀонкъутӀун далил бугеб, гьеб жо гьедин гьабурав чи куфруялде ула. Гьел чиясда лъазе ккола жинца цо жо гьабулеб махалъ, цинги цо жо абулеб махалъ, щиб жинца гьабулеб бугеб, щиб жинца абулеб бугеб абун. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъго мункараб жо магӀруфаблъун кквеялъе мисал ал-Имаму Гъазалияс бачулеб буго: «كالذي يتخذ المسجد», жинца масжид кколев чиясул мисалила, «ويزخرفها», дов чӀухӀизеги гьабулев вугеб, «من المال الحرام», хӀарамаб буцӀцӀудасан. Чанги гъо буцӀцӀи бугеб мискинзабазул бахъараб хӀакъ дозухъе кьезе кколеб, ав вугев цинги машгиталъул узор гьабулев. БичӀчӀулев гури, гъоб жо бегьуларо. Мисалалъе босани, цо пуланав лъикӀаб бакӀ къачӀадулев вуго. Цинги букӀараб цогидаб букӀа лъикӀабин абулеб. Гъов балагьизе ккола жиндир гъов хӀакъ, хӀакъикъаталда жив-жив чиясда хасабищ бугеб, гӀаммаб халкъалъул маслахӀайищ бугеб, гӀаммаб халкъалде сверизабизе кколеб гъос гъоб бугони, гъов балагьизе ккола, бищунго хӀажатаб щиб бугеб, масжидищ хӀажатаб буго жакъасеб къуялъ, гъоб гӀаммаб халкъалъе цоги жуйищ хӀажатаб бугеб абун. Гъоб цогидаб хӀажатабги лъун цогидаб гьабизе лъугьи, гъобги хӀакъикъаталда данде кколаро. Гьединанго гуккарасан ал-Имаму Гъазалияс рехсулев вуго: «من لم يميز بين ما يسعى فيه لنفسه وبين ما يسعى فيه لله تعالى». Гьединго бугила батӀалъи гьабунгутӀи Аллагьасе гӀоло кинаб, жиндиего гӀоло кинаб абун. ВагӀза гьабизе лъугьулев вуго гӀадамаз къабул гьавизе абун, жагь кӀудулъиялъе. Гьединанго кӀвар бугебги тун кӀвар гьечӀеб гьабизе лъугьи, гьебги гуккиялъул нагӀ бугила. КӀвар бугеб жакъасеб къуялъ хӀакъикъаталда халкъалдасан жагьлуин абиз. Гьов нилъеда ватулев кӀвар гьечӀеб гьавулев. Мисалалъе бусан, гьаниб гӀалимзабазда хурхараб мисал бачулев нужее. ГӀалимчи лъугьулев вуго тадрисги тун мавлидал ахӀиз. ХӀакъикъаталда гьеб жо рекъечӀеб жо гӀалимчиясда. Мавлид ахӀизе, мавлид цӀализеха, цӀализе, гурищха, мавлид цӀализе бегьула цоги чияс, жагьил чиясги бегьула. Амма гӀелмуялъул тӀехь цӀализе жагьил чиясда кӀули? КӀоларо, гъов жиндир хӀалтӀиги тун гьав гъувеялъул магӀна щиб? Мисалалъе бусани, нейрохирург лъугьулев вуго, кутакаласан захӀматал операцияби гьарулев, жив гурони чиги гьечӀеб махалъ цогидасдаги кӀолареб гъов хӀалтӀиги тун, гъов лъугьулев вуго цингиха укулал гьаризе. Укулал гьаризе букьарай сестраялъги, букьарай тухтералъги бегьиларищ? Бегьилагури. Гьел шамалъул гӀалимзабазул гӀадат гьечӀо гьал жакъа нилъеца хӀалел жал хӀалеб. Гьелъ доз хъвалел тӀухьдулги руго, кьулел лекциябиги руго, интернеталда жодорго страницабиги руго, гьеце цугидабги бу, жив-жив чиясе бихьизабураб хӀалтӀи буго. Доб хӀалтӀиги гьабун, дов чӀезе ккола, жиндир хӀалтӀиги тун, цугидаб гьабизе лъугьи, хӀакъикъаталда гьеб ккола шаргӀалъ жиб какаралдасан. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалсан ккола, къуддиса сирруясул: «من علامة اتباع الهوى», напсалъе букьулеб жоялда нахъиялдасан ккола «المسارعة إلى نوافل الخيرات», суннатал гьаризе лъугьи, «والتكاسل من قيام الواجبات», тӀадал жалазул кӀвахӀаллъиги абун. ТӀадаб жо буго. ХӀакъикъаталда жакъа суннатаб хӀежалде ана, гурищха? Суннатаб хӀежалде инчӀого школа бахъ букӀула, августалъул авалалдаго байбихьула учительзаби ракӀаризе, лъагӀалица жодоца бугеб хӀалтӀиялъе, подготовкаялъе, августалъул авалалда. Нуца халабе аш-доуялъе гъоз кьулебги балай, нилъеца кьулебги балай. Цинги рачӀизе руго хӀежалдаса чӀван лъун дура, сваквазеги свакан цумуц цӀине буго, ригьула руго. Хадуб цинги ха январь бачӀо, январалса хадуб студентазда чӀалгӀула цӀали, лъагӀел ана. Гури бугеб? Эбил августалъ ракӀарула школалда, 1 августалъ учительзаби подготовкаялъе, гъоз аш-доуялъе кьулеб къуватги гучги цӀикӀкӀарабу нилъеца кьулелдасаги. Гьел школа бахъе чи рачӀула, нилъехъе чи далгуни рачӀуларо, нилъер гьимматалда рекъон рачӀинарищ холги? БичӀчӀулев гури? ХӀакъикъаталда нилъер мисал буго цере ругел цӀалул заведениеби чанго санабаз жал эхетарал, нилъедаго лъалеб гьечӀунани, лъалезухъаги балайзе ккеларищха? Нилъедаго лъалеб гьечӀунани, лъалезухъаги балайзе ккола. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединанго гуккарасан кколила фарзги тун суннатал гьаризе лъугьи. Фарзги тун тӀадаб жоха. Гьединанго кколила цинги ракӀги тун халатлъе лъугьи. Мисалалъе бусани, хӀажалъизего хӀажалъулар яги ккелев-ккеларо лъаларо масъалаби цӀалулев тӀукӀа чӀечӀо тӀохьудасан, жиб-жиб къуй жинца балеб какилъ мухӀканлъиги гьабичӀого битӀун букӀулеб гъо? БукӀуларелъидал, варанабазул закаталъул цӀалулев вуго кида валагьниги, рукӀине-рукӀинаре лъаларе Дагъистаналда варанабиги, фаризаяб какил мухӀканлъиги гьечӀого. Гъодинал гуккалаби гӀемералу, гӀемералу, гьелъ чи вукӀине ккола жинца гьабулеб жоялъулъ, цинги ха файда, магӀнавияб файда жинца цӀикӀкӀун тӀалаб гьабулевлъун, гьеб кӀучезе рекъоларо. وقال تعالى, гьес абуна: «إن بيوتي», жиндир рукъзал, «في أرضي», жиндир ракьалъулъ, «المساجد», масжидал руго. «وإن زواري فيها», ай гьелде зияратал гьарулел чи, «عمارها», гьеб гӀуцӀцӀулел чи руго. «فطوبى لعبد», руххел бугила лагъасе, «تطهر في بيتي», рукъу каки чурарав, «ثم زارني في بيتي», цинги жиндир рукъубе зиярат гьабурав, «فحق على المزور», жинде зиярат гьабулесда тӀад бугеб хӀакъалдасан ккола, «أن يكرم زائره», жинде зиярат гьабулев чи жинца кӀудо гьави. ХӀакъикъаталда Аллагьасул рукъ кӀудо гьабизе рес гьечӀо, иман букӀун гуруго. Цинги букьараб русдае къимат кьезе кӀула, какде рачӀулел чагӀазухъ балагьун. Ниж кинал чи ругалин абунани, неца кӀикӀундердеги абулеб жо бугоха, кӀикӀундерие къимат кьулин какде рачӀулел чагӀазухъ балагьун. Чан чи какде вачӀул, гьеб проценталъ кӀикӀун лъикӀал руго, рачӀунгутӀиялъул къадаралъ квешалги ру. Букьараб батӀалъи гьечӀо. Нилъеца керенги бухун, нилъго реццизе кколаро, Аллагьасул рукъ кӀудо гьабиялъул къадаралъ лъикӀалги рукӀула, Аллагьасул рукъ кӀудо гьабунгутӀиялъул къадаралъ квешалги рукӀула, кӀудо гьабунгутӀиялъул къадаралъ гъура цӀурзабиги рукӀула, гъачалги рукӀула, гьеце цугидалги рукӀула. Гурищ гьавге? Щай аварагасул хӀадис бугелъила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нужеда цо чи вихьидал, какие жаваб гьабун какде хьвадулев, «فاشهدوا له بالإيمان», иман бугев чиясул тӀабигӀат батӀияб букӀула. Гури бугеб? Гьунди ишкал бугев нужа хӀадисалда? ГьечӀеблъидалха. Нилъецаго истинбатӀалги гьарун жиб журусде къварагӀула жал ханасул яс гьалукӀис. Гьезего гьечӀе ханасул яс кигъа йикӀулиха. Гьелъ нужее къварагӀани жамагӀаталъе къимат кьезе, нуж балагье доб жамагӀаталъул какде рачӀулел чагӀазухъ. Какде рачӀулел чагӀазухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. وقال صلى الله عليه وسلم, абуна: إذا رأيتم الرجل يختار المسجد, нужеда чи вихьидал масжид жинца тӀаса бищулев, فاشهدوا له بالإيمان, нужеца гьесие нугӀлъи гьабе иманалдалъун. وقال, Анасица абуна: من أسرج سراجا في المسجد, щив чи вугониги масжидалда жинца чирахъ бакун. Цере чирхъал абун хӀедул чирхъал рукӀана. Дагъистаналдаги цин тӀухьдузда хъван батула фуланаб хур вакъфу гьабун бугила мажгиталъул чирахъалъейин абун. Дамаскалда МухӀиддин ибн ГӀараби къуддиса сирруясул мажгиталда минбаралда аскӀоб гьадинаб хӀуби, гьадинаб малъ бахъани лъала добу хӀедул чирахъ, тӀубараб хӀуби хӀедул чирахъ. Додин баккулан доб цебе тук бачӀун хадуцинги додин хутӀараб жакъаги додинанго эхетухъе. Цинги гьелъ мажгиталда чирахъ баккун щив чи вугониги, لم تزل الملائكة, малаикзаби тӀаса уларо, وحملة العرش, гӀарш баччулел малаикзабиги, يستغفرون له, гьесие мунагьал чури тӀалаб гьабулелъун, ما دام في ذلك المسجد ضوء, гьеб масжидалъулъ канлъи бугебгӀан заманаялъ. Ну гьаниб нилъеда лъазе ккола, мажгит бай бана, мажгит лъугӀана, нилъер гьедин букӀулах, гьедин мажгит бай тӀубалар. Жиб-жиб жоялъул букӀине ккола, бисмиллагьалдалъун байбихьун, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кинабниги амру бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб, Аллагьасул цӀаралдалъун, ихласалдалъун, فهو أبتر, гьеб бугила баракат къутӀараб амру. Жакъасеб къуялъ щай мажгитазул, мадрасабазул баракат къутӀун бугеб гӀемерал рукӀигун цадахъ? Щиб гьелъие гӀилла, щиб гьелъие цинги хӀикмат? Гьеб суал букьарас кьезе бегьула. Бегьиларищха? Жо цохӀо Хасавюрталда чан гьечӀеб масжид, чан гьечӀеб мадраса, рикӀкӀун лъугӀуларел мадрасабиги, рикӀкӀун лъугӀуларел масжидалги. ЦохӀо Хасавюрталда жаниб 52 масжидха, тӀаде рарал, хадурехун рарал, цингиха, цинги ратичӀони, 52. 52 масжид гьеб жо дагьаб жо гьечӀо. 52 вагӀза, анкьида жаниб цо-цо дарс бугонигицин, нуеца халабе бугонаниха, цинги вагӀзаги бугонани, лъагӀалие чан нани ккезе хъине вугевха? Я, чан ккезе вугевха? Нугъав нани гьечӀоха, гурищха? Цинги ХӀалибалица тӀамула, ав дов ахӀун, дов ахӀун, дов ани дарс кьезе, жиб-жиб бакӀалда вугев чияс гъов кьун тӀубазе рес бугеб мах. Гьеб киналъего хӀикмат щиб бугеб? ХӀикмат буго, хӀакъикъаталда масжид балев вукӀа, бан хадуб хӀалтӀи гьабулев вукӀа гъол чагӀазулъ хӀакъикъияб ихлас гьечӀолъи. Ихлас гьечӀеб махалъ баракат гъолдасан къутӀун кколеб букӀиги. Гьеб хъвадулев Сайфулла Къади къуддиса сирруяс Мавакъифу Садаталда кутакаласан лъикӀаб жакъа нилъ ине ругеб бакӀ букӀиялъ бицулеб буго гьаб. Щай гъоб бицулеб бугеб? Масжид бала, цояв кӀанцӀула гъове жаниве, хадуб тукан бала, хадуб цинги кафе бала, хадуб исламский магазин бала, хадуб доб бала, хадуб чӀужу лъела гъос тукада, вас лъела кафеялда, живго вукӀине имамлъун, семейный колхозлъунги лъугьина гъоб, гӀадан чиги гъове вачӀулар, гъосул цо окружение гурунани, нагалъун тӀад вугев начальствоялъ гъов вахъулев вугунани, хасал чиги рукӀина гъосул ахӀдезе тарал, мун анани ниж хула, цинги гьеб къо нижеда бихьугегилан. Гурищха, я ХӀусейнила дол чи ахӀдул гӀадинан. ХӀакъикъаталда дозеги ас ургъел букӀуларо, тӀаде вачӀарас хъулухъаласе рахъиялда хӀинкъи гурониха. Гьедин гурищ вукӀулевха? Гьеб бицулев Сайфулла Къадияс гьаниб Мавакъифу Садаталда. Цинги ихласалда, варагӀалда ругелги камуларо нугъал дагьалухъ, дагьдаккун гъоб ине буго приватизацияйин абухъе, кӀалалъ абичӀониги магӀнавияб куцалъха. Цинги вахъизе кканани проблемабиги рижулел руго, гӀемераб ахӀи-хӀурги ккезе хъине буго. Аш-Шейх Бишр ал-ХӀафияс абун буго, гьаб ккола Сайфулла Къади къуддиса сирруяс хъвалеб бугеб, Сайфулла Къади къуддиса сирруясда магӀарул мацӀ лъалан, гъосул эбелалдаги магӀарул мацӀ лъалан, ще, эменги инсул вацалги салтӀа цӀалулел рукӀаралу, живгоги Дагъистаналъул русабат цӀаларавги вуго. Факъирасул гъаниматила, ай, Аллагьлъен къварагӀарав чиясул гъанимат, гьесие бугебха пайда, гьаб заманаялда доб заманаялъ гӀадамал жиндасаго гъафуллъи буго. ХӀакъикъаталда гьаб заман лъикӀаб заман гьечӀо, досул заман, додин букӀараб нилъер заман, цӀакъ-цӀакъха квешаб букӀинарищ? Живго вугеб бакӀ лъалареб сураталда вукӀи вуго. ХӀакъикъаталда гьедин лъикӀги буше, гӀадамазда гьоркьове жубанани гъибат, бугьтан, политика, гьанже выборал абун, гьаб абун, доб абун, гьаниса цо ваккун, доваса цо ваккун, гьаб гьабун, доб гьабун, мера валла рахас. Юго жиндаго вугони мегӀер гӀалахалда, аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, ахир заманаялъ муминчиясе лъикӀаб мегӀер гӀалахал гӀи-буцӀиги гьабун вукӀи, фираран бидинигьи, жиндир дин цӀунун абун, кан рахӀат вукӀинар. Цинги магӀишаталъул ишги тӀубала, ла илагьа иллаллагь МухӀаммадур Расулуллагь, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлубиги букӀина хӀузуралда, вукъуфу къалбиялда. Гурищха? Гьанисан цо мимидун, тӀувасан цо мимидун, цевесан цо мимидун, ахъасан цо гаргадун, гьуркьу Илагьи, анта макъсудил абула, Илагьи, анта макъсудиги дуба абураги цо букӀини? БукӀуларелъидалха. Гьелъ хъвалев Сайфулла Къадиясхъо, гӀемер чиясда данде кке хусран буго, гӀемер чагӀигун дандчӀвачӀо вуго хутӀи вугил. Гьаб заман букӀанагӀан рукъ хиралъизе кколел заман. Дарман тӀагӀун гурони гӀадамазда гьоркьоб букьун чи хьвадулел заман гьаб гуро бугеб. Хадубги хъвадул, хӀатта гьаб тӀарикъалда ялда вугев чиясда васвас ккани, васвасха. Масжид гьабизе, рибатӀ гьабизе, гӀибадаталъе муридзаби чӀулеб бакӀ гьабизе, ихӀсан гьабизе, гьелтӀалъун даража букӀизейин абун, гьеб дур ракӀалде ккани, вере, гьеб шайтӀанияб буго. Щай шайтӀанияб? Щайгурелъидал живго къачӀазегӀан, жиндирго ният щулалъизегӀан, гъол жалазде гьоркьове лъугьанани, гъов чи лъугьулила цинги, дуниял гьасухъа бусун, досухъа бусун, гъосухъа бусун, базаралде гьоркьове лъугьарав чи, гъо базаралъ гъоцукъуялъ базаралдеги вачун, вичун ватугьуле гури вугев? Шугьраталъу тӀамун, веццизе тӀамун, ва фулану цӀакъав, тӀукӀав, гьанже цинги гъов шугьрат, вецци, хӀакъикъаталда букьулевги вугунани гъов, жиндаго живго лъаларевги вугунани гъов, Аллагьлъаялъул завкъ щвечӀевги вугунани гъов, мун гьалаг гьавизе, гьедин мун гьалаг гьавизе тӀамулев щайтӀаца мун гъве. Гьеб ккола Сайфулла Къадияс рагӀи, дир рагӀаби гуро гьалугелха. Фитнаялъулъе тӀамизе, киса рахъалдасан дуде тӀаде нух, цинги ха, рагьизе, кӀули-бале балагьизе, щайтӀан балагьизе, кинахъо дов букӀуладин балагьун чӀун, дов тушман вукӀуладин, кибдай буго момент дуда речӀчӀизе, рекӀелъе речӀчӀизе, бетӀералдаде речӀчӀизе абун. ШайтӀаналъул макруялдасан бугеб васвас буго, мун гьалаг гьави мурад бугеб. Гьел жалги рехун те, дуда рихьулел гьечӀищ гьабун нилъе къварагӀараб жо. Чам-чам ккана гьадинал мадрасаби гьарила, масжидал гьарила абун байбихьарал гӀадамал. Гьанже агъния-азухъе хьвадун, гӀарцал ракӀарун, анир гьардун, дура гьардун, нижедаго чанги бихьула дубо дуниял рагӀалда бугеб, цо русулъ бан буго ункъо этажалъул мадраса, чиго рачӀулареб бакӀалда, гьанил гьаралъиялда ругелде рачӀулареб маха дал гурони, дове щив вачӀулев цо дуниял батанщинаб жо. Долъие Дагъистан сверанел чагӀаз гьарделаго. Рекъараб жо бан щетуларе. Масала, хӀатӀил размер буго, гурищха, 30-гоха буго размер. Цингиха 30-ил яги 31-ил хьит бусе. Хадуб хӀетӀе кӀудулъарама, жинцаго хӀатӀица тӀалабула хьит хиси, гурищха? ГьабсагӀатго 30 бугин гьав дуца 45-абилеб размер гъолда ретӀанани, КӀикӀуниса ГӀусманица ретӀулеб букӀара, добги чвахъу-чвахъилев инашха гӀодоб буртун тӀаде буртунха. Гьелъ Масжидул ХӀарам жакъа кӀудо абураб куцалъ авалалда кӀудо гьабун букӀаран, кагӀанде доб сурукъу букӀина, лъабго чиясе доб щина исрафги. Жиб-жиб жоялъ тӀалаб гьабула, жиндир заманиялъ тӀалаб гьабула жо. Риидала, рииялъ тӀалаб гьабула риидали ретӀизе. Хасалица хасали тӀалабула хасали ретӀизе. Гурищха, Гъодинан вукӀизе ккола чи улевлъун, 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 улевлъун. Гьелъ нилъер гъо гӀемерисеб жакъа балеб, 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 гӀуцӀулеб, балеб буго, кинабго стройкаде руссунги руго. Стройкабазеха. Хадуги хъодуй Сайфулла къадияс. Бечедазухъе хьвадун, гӀаца ракӀаро, матахӀ къай бакӀаро, хӀатта мискин-факъирасе бугеб закат, кафарат, мадраса, масжидалъул харажалъе абун бакӀарун, факъирасе бугебги бакӀарун, веги бакӀарун, мадрасаялъе абун бакӀарула, мадрасаялъе абун бакӀарараб махалъ, мадрасаялда вукӀула олигархасул васги, мискинчиясул васги, кӀиявго цадахъ кваназавула, ахиралда олигархасул вас ула рекӀун импортный машинадаги, бусун цо хирагӀанси планшетги къола ккун, цинги гӀолохъанайха, цинги гӀаданги ячун, минаги инсуца бан, ав мискинчи ула цинги багьараб тӀажуги ретӀун, кинде мина балайинан. Гурищха? Дов гӀарац дов мискинасе хвезабизе бугеб жо гьедин гурищ бугеб? Дуца цадахъ дов бечедавги данде къан, кӀиявгоги кваназавун досуда кьабизе бегьулевиле? Бегьулия, бегьулари? Досул хӀакъ досие кьезе ккеларищ, вац? Щеха нилъеца гъоб тӀалаб гьабулареб? Гьаб гӀелму гьечӀо цӀалулеб жо, гӀелму бу гӀамал гьабулеб жо. Гъолъул щай миллат гьабулареб? Гъолъул миллатги гьабичӀого гьанисан, дуниялги бу дол чагӀаз бакӀарараб жуба гъубараб, бачӀараб гъоги нилъеца хутӀарабги жубазеги абун кьулеб бугозе, гьанже балагьун чӀулеб гъосул ГӀабдулкъадир Жилани вахъиларудайилан абун. Гъосуцинги жаврик вахъулев гурищха? Я. Гьеб ккола, цинги гъодин бугеб маха радалисал мутагӀилзаби тӀамуна силсила цӀализе кванда тӀаде, складалде рачун гъоб цӀализе, яги «Лиилафи Къурайшин» цӀализе, яги Халид асхӀабас гьабураб дугӀа, цинги «بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم», гъоб цӀализе тӀамуна, БетӀан Аллагь, ккараб-тараб жоялда мун тӀаса лъугьаха, дуца гьалъул зарал нижеде биччаген дугӀа гьабуна, гъодинан цинги этил жубанагӀаги бацӀцӀад гьабуна гъо бензин, мисалха, машинаялъе тӀулеб дол заправка хъабулеб гӀадин чӀвар-чӀвари бахъичӀо изе, гъобги гьабичӀо лъулъун банчана гъозие. Гьема гъолги рачӀулаха лъулъун къватӀире, кирехун вуссун как балел лъаларевха. Гури вугев? Ай, вара такъваялъул рахъалъха. Къалъи нилъачӀо гъозо букӀинищ? Гьелъ гӀемер жо буго нилъеца бичча-бихъан тун бугеб. Ахир щиб кколеб бугеб балагьейила, хъвадулев Сайфулла къадияс. Жиндирго бугебги хӀалги салбу гьабун, доб бугеб хӀалги улила гъосул. Къол гӀарцал ракӀарагьанса цо вачӀула дос бикъула гӀавилан, доса цо вачӀула цинги пулана хъамун гӀавилан, гьечӀилан ав дагӀбадула гьедаризе дибирасухъе ула, бетӀерги гӀадаллъун гъов факъир, доб букӀараб хӀалги ун, доб цуябги ун, рукьиги ричун, ахирал киве кӀанцӀил лъаларго хутӀун. Муахаза, хӀукъукъалги тӀад хутӀун, гӀадамазе кьезе кколел хӀукъукъалги ракӀарун ругелъа ва мискин-факъирасулги ва закат-кафаратал, гьевги ула, хутӀарал бакӀалги хутӀаразе питналъун сверула, масжиду дирарлъун, дагӀбадиялъул, къацандиялъул масжидлъун. ГьабсагӀат дагь-дагьккун сверулел руго масжидал, мадрасаби дагӀбадиялде, къацандиялде. Гьедин бевли? Бевлар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жаниб хъвадулеб буго 1000 сунат цебего. Нилъер заман киналха букӀине, гьанже цӀикӀкӀун-цӀикӀкӀун жо щулев вугин гъола сверухъ. КӀиабилеб том, 33-абилеб страницаялда: «وقد سلمت المدارس», мадрасаби кканила къавмазухъеха, «قل من الله خوف», Аллагьасукьа хӀинкъи дагьал, «وضعفت في الدين بصيرتهم», диналъулъ басират бихьиги жодор загӀипал, «وقويت في الدنيا رغبتهم», дуниялалдехун хьулги кутакал, «واشتد على الاستتباع حرصهم», гӀадамал нахърилълъине хьул бугел, «ولم يتمكنوا من الاستتباع وإقامة الجاه», жагь кӀудулъичӀелъе гъозе рес ккечӀила, «إلا بالتعصب»-алдалъун гуро, мекъиги рукӀун цо жо ккун чӀун. Гьелъ мекъи вукӀилъараб маха чиясе ругьуб гьечӀо тӀаса лъугьа вас дун мекъи вукӀанайин абизе. «فحبسوا ذلك في صدورهم», курмузулъ ккунила гъоз гъов жаниб. Загьиралда гьигьила релъанхъун, бищун хӀалихьатаб инсанасул тӀабигӀат гьеб бу. ТӀасанахун, велъанхъун жанисан цинги царал сифат хӀалтӀизабун. Гьеб бу тӀарикъаталъул устазабаз тӀухьдуздаги хъвалеб, цинги царал гӀамал бугев чиясдасаги лаха, цинги бацӀил тӀабигӀат бугев чи лъикӀин абун. ولم ينبهوهم على مكائد الشيطان فيه, жалги кантӀичӀила гьеб щайтӀаца жодоре гьарурал кайд-макрабазе, жалги чӀанила щайтӀадул бакӀалда, щайтӀадул макру билълъинабизе халкъалда гьоркьоб. Цинги гӀадамаздаги кӀочанила диналъул кӀвар бугел жал, жалгоги гьалаглъана гъол гӀадамал, жодоца гъол цугидалги гьалаг гьаруна. Аллагьасила гьезулги нилъерги тавбу къабул гьабегийилан хъвадулеб бу ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда жани. Гьединанго хъвалелдасанги ккола кӀудулъи бетӀерлъиялде чи унгутӀи бугила, хӀакъикъаталда щиб абун, щулалъун гурунани, зугӀафал гъуре унгутӀи бугила, ще анани гъов гъуваса вахъизе кӀоларила, العزل вахъи, طلاق الرجال бихьиназда цӀар тӀами гӀадинасеб жо бугила, дов цӀар тӀамизе чӀужуялъе бокьулеб гӀадин хъулухъаласа вахъизе асиеги бокьулари. ЛъикӀа рагӀи бугечӀи? Гьелъ кӀвана нуж рукӀа, рахъиялда хӀинкъи гьечӀеб хӀалтӀиги гьабун, гьелъулъ букӀулеб рахӀат щиб нужеда лъалеб? Кутакаласа рахӀат букӀула. Гьеб бу дин насихӀат нужее. Амма нилъ сабаблъун нилъеца исламияб дин хвезабизеги рекъоларо, кӀванагӀан дин цӀунизе ккола, нилъехъа бажарулареб маха мавацин абизе кӀвезе ккола, агьлият жуялъулъ халги абизе ккола. Дун, вац, гьаб жуялъ агьлу гьечӀо, чи гьечӀолъиялъ дица жакъа кисунги гьеб гьабизе кканиги, метери салават дуда тӀад буго гьаб. Гьеб махалъ лъала гъов чиясул ихласги варагӀги гури бугеб. Дирги батӀалъи гьечӀо, нужерги батӀалъи гьечӀо. Цебе гьедин ана тарихалда. Басраялда машгидалъул чан хӀуй бугони, жиб-жиб хӀубуда аскӀор рукӀула гӀалимзаби дарсал кьулухъ. Гьав гӀалимчи досулъ вагъуларо, дов гӀалимчи гъосулъ вагъуларо. Дос дуба кьулан тасаввуфалъул, гьасани кьулан фикъиялъул, дос дуба кьулан гӀакъидаялъул, цо хъизан гӀадин. ЛъикӀ гьединан. Нилъ гъо цо хъизан гӀадин рукӀулароха, щайин абунани, цинги хадув цогидал жалаз нилъ сверун ккурама, гьел кӀванан, гьеб рахъалдасан цӀунун рукӀизе ккола. Амма жакъасеб къуялъ кинабниги кӀвар буго масжид-мадрасаялъул внешний видалде. Кирпич бачӀизе бугила хъухъараб. Хъухъараб бачӀа, хъухъачӀеб бачӀа, букӀанигуни щуба речӀчӀегъала, букӀанигуни щибго гьабичӀо, те главный жо жани гӀадамал рукӀи хъухъарал. Гури ругел? Я. Жани гӀадамал гьечӀо, ва угеха кирпича щиб кьезе бугеха, хъухъараб кирпича щиб кьезе бугеб? Кьезе бугевила? Я. Нецин кидаго олигархазул буцӀцӀи букьарагӀан бугин. Гьес ШугӀайб багинас тахминсала хъвадулел ккола: «قد عمت السحت في الدنيا وقد هلكت». Дуниялалъул рокъоб хӀарамаб жо цӀикӀкӀанила, гьалаглъизеги гьалаглъанила, «كل الحطمات في البنيان قد علكت». Кинабниги гъо бугила хӀарччулъ буцулеб. «والاستماع بهم للوعظ قد تركت». ГӀадамаз вагӀзаялъухъ гӀенеккиги тун бугинав. Щиб гъолъил, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул машгид я хъухъараб, я хъухъачӀеб кирпичалъ гьабураб букӀинчӀо, амма жаниса гӀадамазул цӀураб букӀана. Ницу мадрасал ругеб малъаралъиялда дарс кьулел, данбитӀумана общежитие, дуба кирпич лъулаго строителяз жиб-жиб кирпичалда тӀад уровеньги лъун-лъун битӀизабуланда. Ва хӀинканайда, анужан вуго мутагӀалимас тӀад лъезе бугоде уровень учителяс. Кванаралъищ кваналев, квегӀалъищ кваналев, туалеталде кинав хӀатӀицавулев, къватӀиве кинав хӀатӀица вачӀулев вуго, дарс цӀалулев бугищ, гьечӀищ, дарс цӀалула какичуриялда вукӀулищ, вукӀуларищ, варагӀ щиб бу, такъва щиб бу, гъолъул хал гьабуладайилан. Амма кирпич битӀизабулевха, багӀара кирпич. Дов гьетӀиз бевларилъа довха, гьетӀанани сираталаса мекъса ккола. Гурищха? Я, сираталасан хъущтӀунула дов кирпич гьетӀунанани. Гьелъ нуж рукӀа нуца дин битӀизабулеллъун, нуж рукӀуге нуца материя битӀизабулеллъун, материя битӀизабе хадуб. ГьабсагӀат, мисалалъе босани, гьав воротник гьадинахун чӀунин абун гьаб битӀизабизе дун лъугьулев вугони, жанисахун азарго батӀиял кӀичӀалабиги рукӀун, гьав воротник битӀизабиялъ щиб де кьезе бугеб? Кьезе бугебиле? ГьечӀеблъидал. Гьелъ гьеб бу дир насихӀат нужее, жанисан бачӀичӀеб жо къватӀисан гьабун гъоб халалъуларухъ. Дарс букӀа гъоб, устарлъи букӀа гъоб, цинги ха, букьараб диналъ гьабулеб хӀалтӀи букӀа гъоб, букьараб жо даимго халаго букӀине кканани, жанисан бахъулеб букӀизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ гьединан, цинги жанисан бахъулеллъун, хӀаракат бахъулеллъун нилъ рукӀине, гьеб бу нилъер мурад, цониги чи квеш вукӀизе букьараг гьечӀо. Амма жакъа къоялъ гӀаламул ислам нахъе ккеялъе ккарал сабабал гьел руго. Сабабал гьел руго. Щайгурелъидал ихлас, варагӀ, гьеце цогидаб жо букӀунгутӀиялъ. Гьеб мехалъ гъов чияс жиндирго масалихӀал гурунани гъура, гӀамма маслахӀаги хал гьабуларо, Аллагь разилъиги хал гьабуларо, гъов вукӀула жиндир напсалъе букьараб букьизабун гъува, жиндир напсалъе рихараб рихизабун гъува. КӀалалъ абичӀониги, ана раббукумул аъла, дун нужер Аллагь вуго, дие букьараб нужее букьизе ккола, дие рихараб нужее рихизе ккола. Гьедин гурищ букӀулевха? Гьедин букӀула. Гьедин бугунани тӀехь бан нилъги рукӀулаха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ мисал бихьизабизе ккола хасго мутагӀилзабаз, цӀаларал чагӀаз, гъозухъ балагьун рукӀула кинаниги гӀадамал, гъоздасан босула гъоз мисалги, гьелъ ХӀасан устарас хъвалеб ккола: «Вере, ал-аман, ал-аман, ал-хӀазар, ал-хӀазар», нилъеца нужее гъоркьараб дарсида цӀалараб. Хадур итлъуй нилъ: الفصل الثاني في كيفية الأعمال الظاهرة في الصلاة. Цинги гӀамалал гьариялъул кайфияталъ бугеб загьириял какилъха. Кайфият. Куц-мухъ. Гьеб нилъеда лъазе ккола, какил жиндирго кайфият буго, гӀелмуялъулги жиндирго кайфият буго, букьараб жоялъулги жиндирго кайфият букӀула, гьабулеб къагӀидах. Гьелъ МухӀаммад Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасул рагӀи букӀана нижее, МухӀиддин Курдиги хун, рахӀимагьуллагьги хун, дос цинги ха тазияталда абулев вугев Шамалъул гӀалимзабиги ракӀарун, гӀелмуила камалдалъун букӀулали чан, ва гӀадовха гӀемер жо лъалев чи вуго. Гуриша, кайфияталдалъун букӀула, дос гьабулеб гӀамалалдалъун. Чанила кам бугеб, амма баракат гьечӀеб, чанила бугеб гӀелмуха, кайфият бугеб, дагьаб бугониги баракат бугеб. Гурищ бугеб? Гьелъ главный жо нилъеца хал гьабизе кколеб жо баракат буго. Какилги кайфият буго, балеб къагӀида буго, загьиралда кин балеб, батӀиналда хӀузур хал гьабун кин балеб, загьирги батӀинги рекъезабун, гьеб мехалъ кьула нилъее какица кьулеб натижа. ينبغي рекъула للمصلي как балев чиясе, إذا فرغ من الوضوء والطهارة каки чуриялдаса жив лъугӀидал, рацӀцӀалъиялдасанги, وطهارة الخبث гьединго чуруклъиялдасан рацӀцӀалъи гьабиялдасанги, والقلب гьединанго ракӀ бацӀцӀад гьабигиха, والمكان бакӀ бацӀцӀад гьабиги. Гьаниб мухтасар гьедин хъван, ИхӀялда хъван буго гьадинан. وطهارة البدن والمكان والثياب абун. ИхӀялда бугеб хӀакъикъаталда баянаб буго. Черхалъулъ рацӀцӀалъи, бакӀалъулъ рацӀцӀалъи, ратӀлилъ рацӀцӀалъи. Черхалъулъги рацӀцӀалъи букӀизе ккола. Цинги бакӀалъулъги рацӀцӀалъи букӀизе ккола ва сияб ратӀлилъги бацӀцӀалъи букӀизе ккола. Жакъа гьаб заман буго, гӀемер гӀадамаз гьелъулъ рацӀцӀалъи-мацӀцӀалъиго хал гьабулареб заман. ГӀадамазул хьвадиялъухъ балагьараб мах. Мисалалъе буса, машгитала каки чурулеб бакӀалалъун букӀула хъарщи, цинги чурарал хӀатӀал тӀалъезе вачӀула цуяв, чурукал хьиталги вахула тӀаде, мерхьула. Гурищ букӀулевха? ХӀакъикъатал гьеб ккола невоспитанность ккола гьеб жо. Гъов чиясда лъазе ккеларищ гьаб хъарщи сунделъун бугеван, лъазе ккеларила. Жакъасеб къуялъ гӀадамазул рукӀа-рахъиялъухъ балагьараб махалъ щибго рацӀцӀалъи гьабулареб хӀал буго. Щибго рацӀцӀалъи гьабулареб хӀал. Цинги, нецц абулев гьечӀо гъура вокзалахъги дураниги, гъоц эхетун кӀвашула, гъоцо туалеталъ бицулечӀо нижецах. Машгиталде жани рачӀулезги цӀунизе ккеларищ гъоб? Машгиталда жаниги букӀизе ккола рацӀцӀалъи, къватӀиги букӀизе ккола рацӀцӀалъи. Масалан, чвахдулел бачокал руго, нуж руго имамзаби. Нужер машгиталда жаниб бугеб обстановкаялъухъ балагьун кьезе кӀула нужер хӀалтӀуе къимат. Щул вуго ниж нужер машгиталда жаниве? ЛъагӀалица батулеб буго цо бакӀалда гъунуде рарал халичаби, гурищ гьа? Гьанит бердаца ярарал. Нижеда лъала логикаялъ гьав чиясе сундуго ургъел гьечӀеблъи. ЛъагӀалица гъо жиниго рукъур, гъодин гъо жиниго рукъур бан тун букӀуларелъул гъос гъо букӀули? БукӀуларелъидал. ЧӀужуялъги туларо гъодин бан. Цинги машгиталъулищ гъол рукӀизе кколеха, гъолъ бицула. ЛъагӀалица цеве щулев цо крант батулев тӀенкӀелеб чвахделеб. Хадуги чанго муцӀуяс вачӀулев гъодинго батулев гъо крант. Гъолъ дида кьулеб хӀакъикъаталда миллат гьечӀеблъи. Щулев туалеталда жан бачокала тулев тӀенкӀелеб. Гъолъ дие кьулеб буго хӀакъикъатал гъо имамасе ургъел гьечӀеблъи сундулго. Щегурелъидал рацӀцӀалъи какие къварагӀулелъа, Къуръаналда жаниб бугелъул дуца дуго ретӀелги бацӀцӀад гьабейин абун. Бугелъидал. Гъолъ магӀна кьола гьелъ, гъов имам веццизе кколар. Мунагьал чурагӀаду Гъафури МухӀаммадида цеве цояв веццун вуго. О, сам вуго, кигӀан веццани щивне вугин рогьалил какдаде вахъуларев чи гурищха? Но диниял вессабаза, хӀакъикъатал веццизе кколел вессабаз гъов рекъулев гьечӀевлъидал. Я, гьечӀевлъидал рекъулев гъоваги рекъез ккеларищ гъов? Ккеларищ рекъез? Гьелъ кӀвана нилъ рукӀине ккола гъоб рецци нилъее рекъулеллъун. Нилъее замечание абурама квешги бихьизе рекъулар. Гьаб заман гьеб заман самокритик гьечӀолъиялъ хвана Дагъистан. ТӀухьдузда хъван бугелъидал гъодинан, ГӀабдулкъадир Сафадиясул байтазда буго: «فواجب الشكر إذ بالترصد لي أن أعني السوء وأسعى في المسرات», – абун. Жинда тӀадаб бугила шукру абизе тушманасе. إذ بالترصد لي, гъос жинда хадуб контроль гьабиялъ, أن أعني السوء وأسعى في المسرات. Жив квешиялдаса нахъе къадуйла, лъикӀлъабизуйла, валлагь, досда вихьула. Гурищха? Нилъеца дов мункирасдаги гӀунтӀизавул гьасиги досиги. Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги ункъо жо рехсулеб буго гӀуюбал лъалеб, чиясда лъазе рес буго, гьелдасан ккола тушманасдалъунги жиндирго гӀуюбал лъазе кӀулел. Гьелъ дуе ал-амру бил-магӀруф гьабуларев гьудуласдасаги лъикӀав вугилан хъвадулел имаму Гъазалияс, дуе дур гӀайибале мун кантӀизавулев тушман. Гьев лъикӀав вугинги хъвадулел имам Гъазалияс. Щайха нилъ гъола нахърилълъулар? Ще нилъеда жанибги напс кьарая букӀун. Напс кьарая букӀун. Гьебмаха нилъ цинги щибго абизе бегьуларелъул. Гьединги бегьулар. ГӀаксала баркалайинги абизе ккола, бахлъокӀудес къудисурес гьедин абурабу. Гъо ун вуго цо унтарав чиясухъе ваккизейилан. Цо дав кватӀунищ гьав ккаравила гъове, ва саму гъов чиясда гӀайиб гьабугенха жив кватӀуйнамун. Ва саму мун жинда регӀунищин вуго, ирсилазе магӀишат гьабулагуйнамха. Ирсилазе магӀишат гьабула жиндихъ вачӀизе регӀунищин мун вуго. Чиясе сайгъатги бусун витӀанила жинда буги гӀайиб абуру чи вугин гъовинамха. Жинда буги гӀайиб буги абуру чи вугин гъов. Гьединанго загӀиса цо чиги хун досул хъизамалъухъе индал, тӀарикъаталъул цӀу тӀехь кьейин абун дома къанагӀат гьабги букӀун. Долъ абун буго досда хвараб маха зигара базеги вачӀичӀого гьанже тӀухьуда хадувищин вачӀаравинаб. Досги абун буго, дуда лъалеб цо гӀайиб бугин, жинда лъалищин гӀайибал, жинди дуда лъазе лъикӀанинаб. Гьедин мун лъикӀал чагӀазухъа, нилъее хъинтӀ бегьулар. ХъинтӀха. Нецаго гъоще бицуле. Дубаги гьаниб интернеталда дагӀбадуле къецги, гьабги, добги вихьарама, хӀакъикъаталда гьеб рекъараб гьечӀо. БичӀчӀулеб гури? Рекъараб гьечӀо. РитӀухълъи букӀизе ккола сундасаго цебе. Капурчиясулъ бугониги ритӀухълъи дихъ, дилъ гьечӀого, валлагь, ваци, гьеб битӀараб бугин абизе ккола, гьеб ихласалдасан гурищ бугевха? Гьеб битӀараб буго, вацевха. Цинги дихъ балагьугевас дун вали гуруго, дун малаик гуругев, хӀакъикъатал букӀизе кколеб къагӀида гьеб буго. Гьедин абиз ккеларищ? Гьеб махалъ рукьула нилъ гӀадамазеха, асхӀабзаби гьедин рукьана гӀадамазе. Жодоца ритӀухълъиги, рацӀцӀалъиги, берцинлъиги бихьизабиялъ. Гьелъ нилъецаги гӀадамазул ракӀал русизе ккола кӀалал русичӀого. Нилъеца хӀинкъизеги гьарун гъозул русарал кӀалал, нилъ цо загӀиплъаниги, цинги ха нилъ цо бакӀалде кканиги, цинги ха гъоз гъол кӀалал хадур гаргайчӀо толар. ХӀинкъизаруги гӀадамал, гъозул ракӀал русе, кӀалал русун гъол хӀинкъизаричӀого. Гьеб нилъеда лъализе кколеб жо. ومن ستر العورة, гӀаврат бахчиялдасанги мун регӀараб махалъ, من السرة إلى الركبة, накалдасан цӀиналде щвезан, гъобги цадахъ гьавги. Гьаниса магӀна кколаро, цинги цохӀо цӀиниго накуги бахчун как байин абураб магӀна. Гьеб ккола цинги тӀадаб къагӀидаха, тӀадаб. Амма хутӀараги бахчизе Аллагьасда цеве чӀараб махалъ, гьеб бусурбанчиясе рекъараб. БичӀчӀулеб буго нужеда? Гьеб рекъараб буго. Абу ХӀанифа имамасул хасаб ретӀел букӀуланила какие ретӀулеб. Маракъил гӀубудияталда хъвадулев вуго, цинги гъос абуланила нуецайин тӀад ретӀулеха, жубаби ретӀен, къвал гӀатӀидал, чалмаби къайин чӀахӀиял, цӀаларал чагӀаз, мутагӀилзабаз, гӀелмуги, гӀелмуялъул агьлуги гӀадамаз гӀудубигӀан гьабичӀого букӀиз. Сасикъ гьабичӀого букӀиз. Ай нилъеца нилъерго форма одежда цӀуни, гьайбат цӀуни. Цо багӀарчараб жо ретӀун, Адидас ретӀун, гьаб ретӀун, доб ретӀун, жакъа кепкалъун, метерисал цинги цо шатудал тӀадкъазабун, лумейса цинги ха цо маячни тӀажу тӀадкъазабун, цо цуйда тӀадкъазабун чӀулуго, цӀаларовищ, гӀундукьищ лъалареб куцалъха. Гьеб мехалъ, айюгьаннас, аварагасул суннаталъул бицине лъугьулев цо къоялъ рузманалда минбаралда, гъов чи гӀадамаз вукьизе рес бугевила? Цинги гъов гӀадамаз какунин абун гӀайиб гӀадамазда букӀулар. ГӀайиб букӀула гъосда 100 батӀияб суратги гьабун гъов цеве вахъарухъ. 100 батӀияб сурат гьабун вахъарма, 100 батӀияб жо гъосда нахъасанги бицилари гӀадамаз. Бициларила? Бицил. Гьелъ нужеда лъазе ккола гӀадамал нужехъ батӀаяхъ балагьулелъи. Нужехъ гӀадамал балагьуларо дол варабазухъ гӀадин, вор-законазухъ гӀадина. Ва нужехъ балагьула мадрасабиги лъугӀарал, варагӀги бугел, хӀадисги цӀаларал абун. Цинги дол варабазул яшав нужелъ бихьараб мах, варабаздасан бицулел, нилъедасан бициялъул гӀайиб гӀадамазе букӀули? БукӀуларелъидал. Гьебги кӀочезе рекъоларо. Цин-цин нилъеца тӀамула гӀадамал нилъедасан гаргадиз. أن ينتصب قائما, жив эхетив вуго, متوجها إلى القبلة, къиблаялдехун вуссун, ويراوح بين قدميه, кӀиябго хӀатӀидал кьу жинца рахӀат бусияб буго. راوح بين رجليه абулеб жо ккола, أي قام على إحداهما مرة وعلى الأخرى مرة. Цин цоялде хӀал, цин цоялде хӀал бичча. Ну гьаниб магӀна кколаро вольный абухъе, дов армиялда гьадин цо вегун чихъ. Цинги гьедин данде кколаро. Гьанив какилъ цо сордоялъ чӀана цояв аскӀов, гьаб хӀал букӀана хӀетӀе тенкезавулев мунагьал чӀукӀаде дидехун. Гьаб хӀалха. Гьадин бахъула мегжид, гьадин кӀвекӀула бер, гьадин хъансула гъонща. Хадуб лъармамица гъос, ан вачӀав, цӀар щивда фулана? МагӀарулав гуйищ вуго? ЛъикӀ бухоц. Гьанив балай, дир вацил, абуна, дуда Красный площадин жо лъалебищин? Дова бугин цо мавзолейилан жоха. Дов мавзолеялда эхетарав солдат вугин гьадинан чӀунха. Авацин вуго Аллагьасда цеве эхетараб махалъ, гьудуб гьадаб мавзолеялъул гьадас гьабулана гӀаги адаб гьабейин, вац, Аллагьасда цеве эхетараб мах. Бегьиларила? Я. Яги доб цо цӀаха щиб цӀа абулеб, долаха цо парпадулеб цӀа гьечӀищ? Дова цеве вугун гьадиган мучӀунха. Гьещинаб движение гьаризе кколищин Аллагьасда цеве эхетарав чияс? Цо кӀиабилебги, Ибн ГӀумарица рагьунгицин Къуръан цебе толев вукӀун гьечӀин, гъолъги жив какилдаса, хӀузуралдаса машгъул гьавизе гурин абун. Бусун дуца хӀетӀе тенкезавулев ма жиб-жиб нухалъ, дун дур хӀатӀидейищин балагьилев, Аллагьасдехунищин уссил? Кивехунин дун уссил? АскӀов лъуни гӀоларищине байтурман, бегьулариле? Я, бегьуларибиле? Тункизищ кколего? Неца гъосул хьулбуда килищ тункана. Мумкин вадинца тенкезавулгун дур хьулбуда. Кинин вукӀулев? Васда бичӀчӀана васасдаха. АлхӀамдулиллагь, Аллагьас дун цӀа уххан гъолдасах. Уххан. Ногого хӀицӀ вакъаро жагьил чи вуго. Цояс гъодина программаялъун кьурун чаро сагӀат гьадинах. Дос гӀисин мазукъ цо машина кьуриз кьуран биччадулев. Цингиха. Гьеб жо яшавищ вугев? БагӀарчараб ретӀараб гурдеги ва къвагъа гурдеги я ветӀал тӀагӀур гур я жо гуро, цинги гьаб хӀалу хӀеде тенкезавул. Бищун главный жо хӀедема балагьула хӀатӀих. Гурищха? Дов цо лезгинкалъул чагӀазул хӀатӀил халабул гӀадинан хӀетӀе рекъон ккунгищила. АскӀулъуна хӀетӀе, лъугӀана хӀетӀе, гьеб хӀаласан уровеналда лъез кколеб жо хӀетӀе бугевила? Я, бугевила? Кирпичги уровеналда, хӀетӀеги уровеналда, амма ракӀ кида лъел уровеналда? Гьеб жакъа умматалде ккараб унтиха, унти буго гьебха. Гьел гӀалимзабазе гьабизе, мутагӀилзабазе, хасго тӀасиял курсазда руго гьабизе хӀалтӀи гӀемераб буго, нилъ дурагьанир кьуризе бакӀ гьечӀо. Амма уц хванан, укубеккани цӀуйнам исламалъ хӀалтӀиги нилъеца бачабагӀун, нилъее къварагӀиялъ машгиталги цӀоларо, мадрасабиги цӀоларо, обществоялда гьоркьоса квешлъиги тӀагӀулар. Хронический унти сверар маха серьёзно относиться гьаризе ккола гъолехун. Ккола гури гьаризе, нилъер унти бу хронический араб, 73 сунацин гъуркьара низамалъ беччаризе гьабураб букӀи халабун. Хадубехун цинги хӀукумат бихахучиялда гьоркьоб къватӀисан жанисан рачӀарал батӀа-батӀиял унталабаз цӀикӀкӀизабураб букӀи халабун. Гьелъ нилъер дурани руссизе бакӀ гьечӀо, дагьабги исламалда ракӀ унтулев чи вугунани, кӀалалъ дагӀба бавхъеха. КӀалалъ дагӀба бавхъе. Амма ракӀ унтунгутӀи гъосул гӀамалалъухъ балагьун лъалаха, вугищ гъав ракӀ унтар, гьечӀищ гъав ракӀ унтар вамун. Ва цо харжу буго гӀарац кьураб маха хӀалтӀи абулеб буго, хъулухъ кьураб маха хӀалтӀи абулеб буго, дов хъулухъалас вахъарма кив вуго лъалев гьечӀогоха, ракьулъейищ гъов арав мунал чукӀад, зудувейищ арав уржун Исра-МигӀражалде лъуве кив арав лъалев гьечӀо. Я. Хъулухъалас вахъармаха, как бачӀого, хъулухъалугима как бан тӀубали, ГӀалимчиясда тӀад бугеб ответственность тӀаса уларо хвезегӀан. ТӀаса уларо хвезегӀан. Аллагьас гъосухъа бусараб аманат бугелъидал, бечедав чиясда бечедав вугегӀан заманаялъ закат тӀад бугеб гӀадин, гӀалимчиясдаги гӀелму бугегӀан заманаялъ гъосги гӀелмуялъул закат кьезе ккеларищ гъосги? Ккелия, ккеларила? Гъодин закат кьулеб букӀаран бечедал чагӀаз мискинзабиги рукӀинароан, цӀалараз закат кьулеб букӀаранани жагьилзабиги рукӀинароан. КӀиязго закат бахъунгутӀи буго, мискинзабиги гӀемерлъи, жагьилзабиги гӀемерлъи. Гьуни ишкал бугин нужер? Я. ГьечӀо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадубехун, فلا يضمها البتة, кӀиябго данде къаларила гъос гъоха. КӀиябго гьадинан тӀасго цун лъеларила гъоха. Салафу-салихӀуназ абулан цӀакъ рагӀи буго абха, нилъер каказухъ балагьун лъалин, нилъер яшавин абулан нецц гӀемерха. Дагъистаналъул жагьилабищ буго, жагьилаб гуребищ бугеб? ИхӀялда хъвадулев салафу-салихӀуназ абуланила, فإن ذلك مما كان يستدل به على فقه الرجل. Гъодина рекӀун хӀетӀелъунгутӀи, салафу-салихӀуназул замане гъоз далил бачуланила, гъо чи дин бичӀчӀарав вукӀиналде. Дин бичӀчӀарав вукӀиналде. Какихъ балагьун лъала чиясда дин лъан гьабулевищ, лъаларев гьабулевищ гъов вугев амухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Ардабилияс, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчияс хъвадулев, какилъ эхетарма ункъо килищалъул къадар букӀина кӀиябго хӀатӀида гьоркьоб ункъо килищалъул къадар, бичӀчӀулеб гури. Анвар абун тӀехь буго ШафигӀи мазгьабалъул Ардабилияс хъвараб, гъолда тӀад кӀиго хӀашияги буго, ХӀашияту Кумасра абунги, ХӀашияту Ибрагьим абунги, кутакаласан цӀал тӀухьдулгъо нилъер умумуз гӀемерал накълаби жиндасан русулел жакъа кьабунги ругъал, цебе цинги цӀакъ къанагӀатал тӀухьдулги рукӀана цебе доб заманиялъ, цинги гъоба хъвале ккола ункъо килищалъул къадар. ГьагӀадига мунчӀараб маха тӀуцевесеб рядалда цо гуруз тӀалъура КамАЗ гӀадинан, 3 метраялъ хӀатӀалги хъирихъизарун, щуго чигуни первый рядале улев гьечӀо, 25-гуни рес бевел бакӀала. Гъов ккула гъасиб, жинца машгидалъул первый рядалъул бакӀ ккурав чи. Гурищха? Нисун церекъа Бабаюрталда вугев цо хубалалъе щвана. О хубалалъе щвараб маха ункъо хуб бугоан гъуба бетоналъ тӀун, цинги ха фундаментги абураб. ЛъутунчӀого вукӀизе гӀагватлъа хварав чи. Ва ункъого хубалъ ккураб бакӀ хал гьабураб махалъ, 10 чи вукъизе бевлеб бакӀги букӀана. Цо хубада гӀадин, къиямасеб къого чӀун бугоан, чайникги лъун бугоан, гъуба истаканги лъун бугоан, истакан жани гургина гьесина чӀинхалги ран бугоан. Дов цо компьютер гӀадинан ккезе букӀуматила гъоб, нагагьлъун тӀаде вахъарав чи чай къедиш гъов, Аллагь агӀлам. Гьебги лъун бугоан. Дуца халабе. ГӀалимзаба цо бицулеб, жагьилзаби цоги гьабулеб. Гьеб жакъа халкъалде ккараб унти. Цин гьеб букӀарани, лъугьа цо дин гьечӀеб дубаса дуге бакӀала иш рагӀи батӀи букӀан. Аллагь цӀунаги жагьлуялдасан. فإنه صلى الله عليه وسلم نهى, нагью гьабунила عن السفن والسفد في الصلاة. Какил сафан сафадалдасанил. Щиб жо кколеб сафад? هو اقتران القدمين معا. КӀиябго хӀетӀе рекӀун аскӀулъе. ومنه قوله تعالى, гьелдасан ккола Аллагьасул рагӀи, ومقرنين في الأصفاد абулеб. Цинги ха, дуда гъол мужримунал, мунагьал гьарурал гӀадамал рихьилила, гудралги ран, хӀатӀал, кверал рухьараллъун, ай данде къараллъун. Гьел сафад абидал, гьеб ккола кӀиябго хӀетӀе рекӀунлъе. Ва сафан абулеб жо هو رفع إحدى الرجلين. Сафан. Гьаниб, إذ عرض عليه بالعشي السافنات الجياد, Къуръаналда жаниб хъвавухъе, гьеб кколила цинги ас-сафан абулеб жо, إحدى رجليه, цуяб хӀетӀе борхун, цуяб хӀетӀе гӀодолъун чӀе. Адал чуял цинги гьужумалъ инан жалкӀулгӀан цуяб борхун, лъабабго эхетун, гьадин бекеризе къачӀан. ويطرق رأسه, жинца жиндир бетӀер гӀодобе къулиги ва гьадин балагьун гуро хадуван, вагьли гьалъаб узор лъицаде гьабуна. Дов цуяв лъицаде гьабуна, гъов цуяв кин гьабуна, валлагь, гьалъабни кивщиб бакӀалде бачӀана гьабун. Гьедин вукӀинарила, машгитала жаниб бугебщинаб жоялъул узоразул хал гьабулеб. ويقصر بصره على مصلاه, как балеб бакӀалде балагьун чӀеги вукъуллъизабу жиндир балай, ويحضر النية, ният жинца рекӀеде бачӀизабиги буго. Гьелъ машгиталда жан гӀемерал удухӀучелаби гьари гьаб беццулеб жо гуро бугех. Гьаб ккола чи гъафул гьавулев жо, цоги гьаб ккола гӀарац лишний хвезабилъунги. БичӀчӀуго нужеда? Нилъ жакъа рунлъун руго роскошалде. Руччабаз кухня берцин гьабун, минаби берцин гьарун, нилъецацин гьаб доб берцин гьабун, доб гьабун, гъоб гӀарац хвезабизе гӀемераб бакӀ букӀун. ГӀемераб бакӀ гӀарац хвезабизе. ЦӀакъ гӀемераб бакӀ. Щайха гъоб хулареб? Щайгурелъул гъоб гӀарац хвезабулев чиясеги букьичӀого букӀун, гъубе гурони гъосиеги букьуларо хвезабизе. Гъосиеги букьула бихьулеб бакӀалъ гьабизе. Гъосулги букӀуларелъул цо тӀубараб ният. Ниятги букӀун бакӀарарабги гъосул гъобуцӀиги букӀуларо гӀемер. Валилъунги вахъун, шайихлъунги вахъун, хӀузуралда, варагӀалда. Гьелъ гъосие къваралав цо-цо бихьулеб бакӀалде речӀчӀизе. Гьеб ккана ниж хъвартихьун ругел заманиялъ, машгитги лъун, мадраса букӀана цинги балеб. Ва мугӀалимас абуна, жинца гъов чиясда абунила, чияс бачӀараб гӀарац, гъоб гӀарацин гъов машгитги лъугӀун бугин, гьаниб мадрасалда хӀалтӀи гьабизе къварагӀун бугин, гъос гъоб цуе рахъалде буссизабичӀого букӀун, мадрасаялъе бегьуларищинан. Гъов чияс абун жинда бегьуларин, гьав имам эхетулеб бакӀалда тӀад люстра бусен базе гӀадамазе бихьизе букӀин жинца бусаралъийинан. Гурищха? Жинца бусаралъи бихьизе букӀин. Гьелъ нилъеда лъазе ккола. Бечедал чагӀазда къиямасеб къоялъ цӀехолеб ккола, киса тӀалаб гьабураб, кибе хвезабураб. БичӀчӀулеб гуро нужеда? Киса тӀалаб гьабураб буцӀцӀи, кибе хвезабураб. ТӀалаб гьабурабги бугунани къет-хъазан речӀчӀараб, хвезабурабги бугуни исрафалъул нухалда къет-хъазан речӀчӀараб, гьебмаха кӀийихъанго кьурилаш гъосул гӀин, кьуриларила? Я. КӀийихъанго кьурила гъосул гӀинха. Гьел чи цӀодорго вукӀизе ккола, гӀарцул бетӀергьабазеги лъикӀаб буго, варагӀ-такъва бугел гӀадамазда дандбай, гӀарац бугелилан жодода жал цо кутакаллъун ккечӀого рукӀизе. Доб бечедал чагӀазда додин ккезабиги доб цуя рахъалдасан диниязул гӀайиб буго, щайилан тӀадегӀан гьабураб гӀелму нилъеца гӀодобегӀанги лъун, гӀодобегӀаран гьабураб дозул дуниял тӀадегӀан гьабураб маха бичӀчӀулеб гури. Додинги бегьуларо. Гьелъ гӀелму бу тӀадегӀан гьабураб жо, дин бу тӀадегӀан гьабураб жо, нилъеца гӀодобегӀан гьабизе кколаро. Нужедаги ккоге, гъоз диналъе жо гьабичӀогойин абун дин холареблъиги. Дун хунин абун дин холаро. Дидасаги лъикӀа-лъикӀал хунги хвечӀо гьаб дин. Дин буго Аллагьасул иш, Аллагь цӀунила гъоб. Гьеб МухӀаммад Сарамазан МутӀи рахӀимагьуллагьас абулеб букӀараб, дин Аллагь цӀунилил. Нилъеца нилъго цӀунизе ккола. БичӀчӀулеб гури? Капурчи тӀамунги Аллагьас дин цӀунила. Сияралъул дарсазда нилъее гьеб бачӀина Гъазватул Хандакъалда, цинги кин Аллагьас бусурбаби цӀунарал, къватӀисан къурайшазул мушрикунал бугьабун рачӀидал, жанисан ягьудияз къутӀиги хвезабидал, аварагги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам асхӀабзабиги рукӀана, къватӀисанги жанисанги цӀаги бакун, цӀеда тӀад бугеб хьакӀ гӀадинан гьолделеб гьеб куцалъа. Гьеб бакӀалда гьоркьосан Аллагьас жугьутӀав исламалдеги ахӀун, жугьутӀаз биххизабуна, гьев цо жугьутӀас биххизабуна гьеб аскар. ХӀинкъизеги гъов тӀамун Аллагьас гъов риххизарис цо чияс. Гьелъ нуж диналда хӀинкъуге. БичӀчӀулеб гури? Аллагьас хьихьулев вохха, ав кьечӀони дов кьула, дов кьечӀони гъов кьула. Гурищха? Расги хӀинкъуге. Гьаб исламияб диналъул иш нуца бетӀерги бурхун гьабе. БетӀерги долдолун, хӀелизеги хӀелун, цинги гурищха, цинги виччизеги виччун гьабулеб жо гьаб гьечӀо. Гьалъе къварагӀула иззагӀан къвакӀи. БичӀчӀулеб гури нужеда? ЦӀуяв чияс аб гьабизеги гьабуларха. Дов бихьинав вугин абун цо цӀалцӀа вуржанхъизеги бегьуларо орбиталас вахъунха. Орбиталас вахъунха. Амма цо цӀалго цӀа гӀодовегӀаниса вуржанхъулев вугунани, асул зданиялда речӀчӀун, досул зданиялда речӀчӀун, кваркьбигиха гъургъурун гӀодов вуртунги ватула. Ватиларищха? Цингиха. ГьедагӀан хӀинкъизе кколар. Аллагьас кьулев, Аллагьас авле, Аллагьасул жо Аллагьас цӀуничӀого букӀинар. Гьелъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул кӀудиясуца щивилан абураб? ГӀабдул-МутӀалибица. Жиндидал варанаби, Абрагьатица индал варанабазда хадув индал, дос абуна, Къурайшазул бетӀер жинда кканила мун, КагӀбаялъул бицун вачӀун ватилин биххизабугеян гьаризе, варанабазул бицун вачӀина, ккунго букӀинчӀилан. Дос щибилан досда абураб? Варанабазул бетӀергьан жив вугила, КагӀбаялъул бетӀергьан цоги вугила, дос жинцав кьела гъолъул жаваб. Гури вуге? Гьанже нилъ лъугьулел руго цинги киналъулго иш кьезейилан. ХӀакъикъатал Аллагь жиндир рухӀ цӀуни цӀунана, цӀунана гури. Я. Цояв кьечӀони, цояв кьулевха. КьечӀого Аллагьас толарев. Фасабрун жамил. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, абураб ккола, рогьобги жинда гӀунтӀизабун, хӀакъикъаталда жий ракӀ къварилъуниги заманият чанго къуябаз гӀудилей, ахиралда гъолъ абуна, жиндир хӀал хвараб маха, фасабрун жамил, жинда гьанже цинги ха, Юсуп гӀалайгьиссаламасул иссуца абураб рагӀи гурони лъаларила абизе, фасабрун жамил, амма гурищха? Сабру гьабе, Аллагьас рекъезабулев. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Вала баса, бегьунгутӀи гьечӀо, бикъираати къул агӀузу бираббиннас. Гьаб суал сунцерахъа Мустафа Бугъай кьун буго. Мустафа Бугъай кьезе кколаро гьанаб ИхӀя цӀалун вара, ИхӀял хъван гураб гьечӀищ вац. ТӀухьдулги цӀаличӀого лъула дуванис вачӀав чиясе суалал кьезе, цинги дос кьураб суал нилъее къимат гьабукӀула. Ал-Имаму Гъазалияс кьураб къимат гьабукӀуларищ 1000 соналъ цеве вукӀараб? БукӀуларибиле? БукӀулия, букӀулари? Я. Къул агӀузу бираббиннас. ТахӀассуна минаш-шайтӀан, шайтӀадаса цӀунун. Ва янви фи зугьр. Гьаниб абизе бегьила. АсхӀабзабазул заманалъ букӀанищ гьеб къул агӀузу бираббиннас цӀалулеб? АсхӀабзабазул заманалъ букӀичӀо. БукӀичӀо. Дол элде хӀажалъизеги хӀажалъулароан. Ще хӀажалъичӀеб? Ще гурелъул асхӀабзабазул заманиялъ ункъ-ункъ, щу-щу, анлъ-анлъ этажазул супермаркеталги гъора жан ругебщинаб къайиги гъов чиясул рекӀелъ букӀичӀо. БукӀичӀо гъов чиясул рекӀелъ. ХӀалалаб гурони жоги букӀичӀо асхӀабзабазул гӀумру халабаца. КӀиго гьитӀинаб рукъги, цо кӀиго цӀулал гъудги, цо кӀиго дагъура цӀезе ханжуги, тӀокӀаб жо дозул рукъуб гьечӀеб дозулха. Гурищха, нилъер цо чиясул хьитазухъ кьулеб багьа дозие муцӀалъе ккуни гӀуланха. Рукъубги къайцӀаги кинабго бусизе кӀулан цо хьитазухъа. ГьетӀанги ханеца абулугех. Доз къул агӀузу бираббиннас щивилан цӀали дозулха, гъуба жанив шайтӀан гвечӀевлъа дозул. Нилъер кӀуди-кӀудияб дуниялги бугема, цоцал къацандилиги ругема, цоцал рагъулиги ругема халъ, алъул кагӀанде щвела, долъул щибде гьабила, гъобде гьабила, добде гьабила, гьадин гъов чи вугема халъ, гъос цӀаличӀо къул агӀузу бираббиннас лъица цӀали? КӀикӀуни дун гьитӀина маха дару речӀчӀулароан пихъие. Пихъие дару речӀчӀизе кколароан кӀикӀуни. Ну, жакъа къоя дару речӀчӀичӀунани, букӀараб бакӀалда пихъ бижули? Бижули? Бижуларо. Ва домахалъ умул заман дару речӀчӀулеб букӀичӀилегам дун, Къайсахан гӀадин гьавун чӀанани, дир хуриб жо бижизе бугеби? Бугебили бижизе? Нилъ заманабаз рачана гьал цӀалиялихъ. Нилъер ракӀал чӀунтиялъ рачана нилъ гьаб цӀалияле. Нилъер ракӀал хвеялъ рачана нилъ гьаб цӀалияле. АсхӀаб заманалъ рабитӀа абулев вукӀаравищ? АсхӀаб заманалъ гьадин гъол чӀезе кколароан рабитӀаялъ радал бакъанида. ЧӀарван 15 минутги нилъер рукӀул гьаб хӀалалдасан дубехун ине тукаде кӀанцӀун цӀамачулин ас. ЧӀа гьаниб гӀодов дубехун балагье. Доцо лъимер рукӀул гьадин магӀна гьечӀеб эбелалъ гьадин ккун-ккун чӀезавуласго. Гурищха? Гьадин чӀул нахъеги дуваса вехе ватулев хурибе кӀанцӀунха. Вачун лъула гъуба хачӀайлавун. АсхӀабзабазул заманалъ асхӀабзаби кидаго вукъуфу къалбиялда рукӀан рекӀехъ балун. Аллагь, Аллагь. Кидаго аварагасдехун рукьуда, рабитӀалда, хӀузуралда рукӀана. Нилъ гӀадин цо хасаб заманги чӀезан гӀодов чӀезе гъол кколаро. ГӀодов чӀезе ккола кинал чи? ЦӀалдулел лъимер эбел-инсуе мутӀигӀаб къоялъ букӀуда тӀохьуда нахъа. ЦӀалделеб. Амма цӀалдуларел лъимер эбел-инсуца гӀин ккумачун тӀохьудас чӀезан лъутунун, гӀин ккумачун чӀезамун лъутунун, гӀин ккумачун чӀезамун лъутун. Нилъ руго гӀин ккумачун чӀезайзе ккара тайпа. Гурищха, гьебмахаги цӀалдечӀони щиб букӀулецинги? БичӀчӀулар жо бугин нужеда униса? Расгицин гьечӀо. Гьебмахал доло заманалъ букӀарабищинаб. Ле, цо логика, гӀакълу кьун буго, цо дагьа-макъа, доб заманги лъе, нилъ ругел заманги лъе, дозул обстановка лъе, нилъ ругел обстановка лъе, гьебмаха гаргаде, щибго сравнениеги гьабичӀого ГӀабдалла гӀадин гаргайи чи бевлиле? Бевли? Бевлар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацалха. Гьелъ Къул агӀузу бираббин-нас цӀале, цинги ха, гьеце цогидабги цӀалун, бецинго хӀудуралда рухьулищина шетӀабиги рухьун ва какилъ гъоз мунго вухьичӀого вукӀис. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Имам сагьвилъун какилъха, хадув уммас как бан лъугӀарман нахъа рукӀа зягӀарилан буго, хацу субхӀаналлагь гӀагияб кантӀищен гьавичӀевилан нахъ рукӀарасам гьеб заман жухӀлу кадушка вахъул рукӀанинав. Гьеб жакъасеб къуялъ гӀадамазда кир ругел лъалареб. Хадубехун, ал-Имам Гъазалияс хъвалеясан ккола: «وينوي في الظهر مثلا». Къаде какил жинца абила, мисалалъе босани, «ويقول: أؤدي فرض الظهر لله». Дица фаризаяб къаде как гурищха Аллагьасе цинги ха тӀубитӀулеб буго абунха. Гьаниб «فيميز بقوله أؤدي» абур عن القضاء, «أؤدي» тӀубитӀун абура ккола къазаалдаса батӀа бахъи. «وبقوله الظهر» абура عن العصر, бакъанидаса батӀа гьаби. «وبالفرض عن النفل», фарз абидал суннаталасангиха. Цинги, «ويجتهد», жинца ижтигьад гьабиги буго, «استدامة ذلك إلى آخر التكبير», такбиралъул ахиралде щвезегӀан даим гьабиги буго жинца, «Аллагьу акбар» абун. «Бар» абун цӀазеги бегьуларо. «Бар» абун цӀани чиясул как хула. ИгӀанаталда хъвалев вуго как ахӀиялъулъ ругел ахтӀал, ошибкаби, цо-цо муаззинзабаз гьабулел, бокьун гьабунани чи куфралде улеб бичӀчӀулев гури. Гьелъ гъожал бегьуларо. Цинги ха, бокьичӀого гьабунин абун лъаларев чияс ахӀичӀоги тела гъобха. Гьебги нилъеда лъазе ккола, гъожал цӀунизе ккола. Цо русулъ вукӀун вуго муаззин, нахъе уларого вукӀун, гӀарацги кьун витӀун вудавха, мекъи-мекъи ахӀулев вукӀун. Нахъе уларого вукӀун. Гьанже цинги цоги русулъе щварма асе гӀарацги бусун вачӀун вуго. ВахӀи гӀажаибал чиги гӀадамайилан гьаз мекъи ахӀун, гӀарацги кьун нахъе витӀулев, ав цуяз ахӀаралъув гӀарац бусун вачӀулев. Халабидал цо армянасул ясалъ ислам бусизе бокьун букӀун ас ахӀулев, как рагӀармаха бусуничӀо гъолъухъ. Гьелъ канги муаниги цо гьабулеб жоялъулъ цӀан пер букӀизе ккола, гьабулеб махалъ гьечӀунани цӀан пер бугеясда абизе ккола, лъава цӀанги бай, перги бай, цо нормальный жо гьабейилан гурищха? Гьеб букӀизе ккола. Гьаб халаяб буго, нилъеца гьаниб телаб, иншаллагь, рахӀмат, асияб дарсида нужее тӀубазабизе, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.